Үтүө киэһэннэн, күндү көрөөччүлэр. Хас четверг аайы таххар туһалаах сүбэлэр диэммитин халгыыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыҥыран олоробут эдэр хаһаайканы. Орто да буоллун, эдэр да хаһаайканы. Абашева Виктория Викторовнаны. Кини буоллаана өр, өр сылга бу эмиэ консервированиеннан бэйэтэ олордубут оҕуруотун аһыттан сүрдээх элбэх кэнсиэрбэлээһини оҥорбут, онтон быһа тардан бүгүн кэпсииригэр көрдөстүбүт. Биһи урук этэн аһарбыппыт курдук бу биэриилэрбитигэр нэһилиэнньэ активнай кыттыыны ылыаҕа диэн эрэлбитин биллэрбиппит. Ону бу бүгүн Виктория Викторовна саҕалаан эрэриттэн сүрдээн үөрэбит. Уопсайынан биһи нэһилиэкпитигэр оҕуруот аһын арааһын элбэтэн иһэллэр сыл аайы уонна бэйэлэрин оҕуруоттарыттан ылбыт бу бородууксуйаларын сылы быһа тириэрдэн сиир гына араастаан хаһаанар хаһаайкалар, эдэрдэр даҕаны, кырдьаҕастар даҕаны элбэхтэр. Олор тустарынан биһи кэлиҥҥи биэриилэрбитигэр биэрэн иһиэхпит. Виктория Викторовна бэйэтэ үүннэрэр оҕуруотун аһыттан араас салааттары, хомпуоттары уонна бу сир аһыттан дөлүһүөнтэн игин хомпуоттары оҥорор эбит. Уонна бу салааттары көрдөххө барыта биир курдук атын дьоннор киэнигэр эмиэ маарыҥныыр буолбуттарын иһин син кыра-кыра уратылаах буолаллар. Онон бэйэт ону болҕойон истэн олоруоххутун наада уонна сурунан бэлиэтэнэн иһэр буолун, ону успейдаан уруйбатаххытына бэйэтиттэн эмиэ ыйытыаххытын сөп. Онон билиин тылы Виктория Викторовна биэрэбит. Хаалыста. Оттон бары оҕустугун үүннэрэр булуохтаахпыт. Биһиги эмиэтин тыаска уонна туох нуучча оҕусутун кыра оҕусун үүннэрэбит. Аны былаана бу кэнсиэрбэ оҥорооччубун киһи бата кэнсиэрбэ оҥороро буолуо боростуой оҕус. Аны былаана бу холобур мин хайыбын. Укроп кутабын, бу петрушка кутабын уонна лавровый лист, чеснок кутабын уонна туох төгүрүк горошек. Онно баллаана биир литр ууга баллаана икки наһаа толорута суох туох столовой ложка туох туус кутабын ууну оргуйбут ууну буоллаа дьэ итииннэн кутабын уонна стерилизациялыыбын стерилизациям буолла холобур бу 6-8 мүнүүтэ биир литрэлээх буоллаҕына онтон хаппаҕын хаппаппа боростуоннук ууран биһэбин онтон бүтэрин саҕана буоллаҕына биир-икки мүнүүтэ хаабытын кэннэ туох чайная ложка кэриҥэ аны арыы кыратык уксус кутабын вот уонна дьэ таһааран ыга хаппахтаан баран түннэри уураа ылахпытча инник Бу салатка буоллаана интириэһинэй дьэ кини петрушканы беребит уонна буолла ити помидоры кытта холбуу. Помидорун буоллаана маннык тугунан испискинэн ең кыратык тэһэҕин. Тоҕо? Очо туоҕун пропитайсы гынан диэми. Рассолут. Петрушканы ин элбэхтик үүннэриэххэ наада укробу петрушканы олох постоянно аһылыкка туттар буолун диэми куруук үөрэтэбит ити оттор буоллаҕына прянас быһыытынан туттуллаллар уонна олордуу көрүүтэ истиитэ олох боростуой уонна киһи доруобуйаҕа наһаа туһалааҕынан биллэр. Кини биһи холобура иһэр уубут постоянно ити дефициттээх железота тимирэ тиийбэт диибит, онтон ити малокровия раны ыарыы буолар диибит. Дьэ бу укропка, петрушкаҕа как раз тимир пустара бааллар. Онон доруобуйа сүрдээх туһалаахтар. Ханнык баҕарар аһылыкка постоянно тутта сылдьыахха наада. Так, аны иккис дьиэ туохпут? Аны иккис дьэ салаат. Бу салаатыттан эмиэ быйыл элбэх киһи оҥорбута буолуо дии саныыбын. Буоллаана былырыҥҥыттан мин коллегаларым кыргыттар оҥороллор, мин ысыаппын ыланнар, онно быйыл былаана ксерокстаабыттар. Анньа гынаннар былаана элбэх киһи туһаммыта буолуо. Быйыл. Хастаабар тух-тух кири дьону Ити бэйэм хаппыста үүнэ бүтэн иһин хаһыстаһыла буолла. Аны былаана ити хайыыбын. Это манна буһуруйалларынан былаана мин бэйэм айбаппын. Барытын туохтан журналлартан ылабын. Урукку эргэ журналлартан. Холобура була бу кинилэр хоруйаллар балтараа киилэ моркуоп, балтараа киилэ луук диэн хоруйаллар, балтараа киилэ, барыта балтараа киилэ. Помидора былааны 2 киилэ буолар. Ол түбэлтэтигэр. Уонна былааны биир литрэ масарыта дииллэр гынан баран наһаа элбэх дии санаан наһаа чаалыйар диэн мин кыра соҕустук хайыыбын аха. Ону ону бастаан моркуобун былааны били тохтон теркалаан баран крупная терка теркалаан баран масырытын бастаан аргутаҕын. Мин холобура түргэни били электрическэй хордааҕы туттааччыбын. Электрическэй хордаахха масырытын оргутабын. Оргутан бараммын дьол теркалаабыт туохпун моркуоппун онно буһарабын 5 мүнүүтэ. Ол үрдүгэр буоллаҕына луугу маннык кырбыыбыт. Төгүрүктүү кырбаан бараммыт. Ол үрдүк кутабын. Эмиэ 5 мүнүүтэ туруорабын, оччо 10 мүнүүтэ буолар дии. Онтон балааны хаппыстабын балаа ылабын, хаппыстабын ылан бараммын туох кырбаан эмиэ синьиэ соҕустугун эмиэ шин куйдугун оны буллаана кыратык сахар кутабыт онно буллаана 5 мүнүүтэ эмиэ буһарабыт эмиэ ол үрдүгэр кутабыт үрдүгэр кутан диэбит аны иһит гараас буллаана манна гылан бунимайдаан баран хайыахха сөп туһунан хайыахха сөп вот онтон буллаана хайыбын Манна оҕусулаах буоллаххытына оҕусу биэххитин сөп. Мин былаана бу кэнники хайабан оҕусулаабытаан уланнуар сладкай перестээх бу. Сладкай перес баар манна. Онно былаана хайыгыт интегратын барытын былаана иһикке кутаҕыт. Олу миискэ кутан бараммын маны тушуй гынабын. Ону былаана тушуй гына онтон ол иһикке кутан бараммын переһин Тууһуун бэйэн хайыгынан, сөбүлүүргүнэн былаадьы. Сөбүлүүргүнэн кутаҕын уонна балааны туохтуугун, уксуустуугун эмиэ. Уксуһун эмиэ кыратык кутабын. Туох курдук, кэнсиэрбэлэ курдук. Бэйэм бэйэм хайаччы. Ити туохтуулларынан аны лавровай лиис эбэҕин үһү түөрдү лавровайдыыгын. Уонна түөрдэн чөмөнүтэ туши гынабыт. Уонна маннык бааҥкаларга кутан Хаппахтаан биһэҕин. Ол бу буоллаҕына били арыылаах уонна уксустаах буолан стерилизациялаабаккын. Онон арыы судургу. Арыы судургу кэнсиэрбэ. Онтон атын туоҕа суох буоллаҕына перец иин суох буоллаҕына не обязательно оннук эмиэ просто так туох хаппыста моркуоп хайыаххытын сөп. Обязательно то помидордаах ордук. Помидордаах Кимиэхэ туохтаарына. Оннук. Это перец суох буоллаҕына хайыамайхытын сөп. Өссө Өссө суруйалларынан былаана дьаабылыка иһинэ бэллэр дьэ. Мин дьэ миэнэ дьаабылыка тоһуох. Сөп. Маны хайдах сиэххэ сөбүй бэйэтин аҕата сиэххэ сөбүй Маны былаана маны гарнир да быһыытынан сиэххитин сөп. Маны просто закуска, холодная закуска булун сөп. Маны былаана ол туох туох блиныга холобура суулаан баран эмиэ сиэххитин сөп. Фаршированный блины буолар. Хранениета буоллаҕына итини туохха сүрүн сиргэ турар. Подполья турар. Подполья турар. Аны буоллаана буоллаана салат из помидоров. Очень нууччалан сахалан. Помидор помидортан оҥорбутум. Буолааны маны хайыгыт помидор ретинэн ураат помидор лук сладкий перец им бары да бар булуохтаах чередуйдаан уруохтааххын аны аан бастаан кыйыргар анныгар маннык мас ырытын кутан баран хайыахтааххын бааҥкаҕар ууруохтааххын сөп ону былаана кыраны да түгэҕэр кыратык аны биир литргэ холобур ууга была үс үс кыра оһоҕосуттан маннык лук барар уонна биир биир сладкий перец хайанар сөп Ону буоллаҕына саахар эбэҕин. Холобура үс аҥаар ыстакаан ууга расчеттаатаххына буоллаҕына икки столовай ложка саахар, биир столовай ложка туус итини стерилизациялыыгын, бу стерилизацияланар 7-8 мүнүүтэ эбэтэр ытын литрэлэртэн көрөн улаатыннаран иһэҕин. 2 литр 15 буолар, 2 литрлээх онтон туохтаах 5 мүнүүтэ буолар, 3 литрлээҕи хайыр булахан. Ол гынан баран кыра бааҥкаҕа хайыр удобнай. Бу бу арый кыра оҕусум иитирдээх ордук буолуо. Перескин бэйэм үүннэрбитим да. Переспин бэйэм үүннэрбитим аҕыйах штуканы. Ну, хаппыста салаппыт. Хаппыста алаатын отто киһи барыта эмиэ оҥороро буолуо гынан баран. Хим бир урастаах. Кэрдир кэрдир диэн буолла. Бу уратыта диэн миэнэ ол клюквалаах. Нуучалар былаана туохтууллар дии. Нуучалар да нуучалар диэн бар. Нуучалар былаана яблоко куталлар. Мин мин былаана сорохтор бары клико инде хоруйаллар быһылааҕа мин эмиэ клюковалыыбын очаан була арый да атын курдук. Туохтууран квашенияны бары билэргит буолуо дии. Квашение ту кэпсээбиппит уонна манна ту клюквалааҕа үчүгэй. Клюква биһиэ балачча эмиэ элбэхтэ үүнэр буолла, ону эмиэ хомуйуохха наада, бу доруобуйаҕа туох да наһаа туһалаах уонна бу консервированиеҕа хаамай үчүгэй отон быһыытынан туттуллар амтана даҕаны кини уларытар тупсаран биэрэр уонна туһатынан ордук буолан тахсар. Буорту буолбатынан эмиэ үчүгэй буолар дииллэр. Манна хапыста буоллаҕына ити киһи морс буһаран баран сиидэлээтэхпитинэ туга отоно ордон хаалар дии. Ол отону буоллаҕына эмиэ бырахпакка эрэ даже кини саахардаммыт да буоллаҕына холодильникка да уура сылдьан, тоҥоро да сылдьан бу манна хаппыыстаа постоянно килэрэн ириэрэн салаат оҥорон уже остуолга биэрэргэ ол отонун табыгыратан кутан биэрэр ыттахха уже эмиэ састааба уларыйа түһэр. Сөп, аны бу дьэ үчүгэй баҕайы компоту оҥорор эбит дөлүһүөнтэн. Дьэ бу компоту балааны эмиэ ити журналтан көрөммүн оҥорбутум. Холобура, аны балааны хайыбыт. Компоту компоту диим. Дөлүһүөнү балааны бу арый даҕаны маннык кытаанах оҕус дөлүһүөнү үргүүр ордук. Аны хаамай улаханын дөлүһүөн улаханын хомуйаҕын ыраастыырга иһин удобнай. Иһин быһан бараҥҥын иһин сиэмэтин барытын туора волосоктааҕын туоттан ылаттаан биһэҕин. Ылан бараҥҥын сууйаҕын. Ол сууйбут сууйан бараҥҥын аны ашпаары гынаҕын. Кипятогунан. Онтон ол уугун тохпоккун, ол уугун была дьэ ол оргутаҥҥын манна саахар кутаҥҥын туохтуугун. Төптөрү оргутаҥҥын манна бээтиэ кутан биһэҕин. Онно бу өссө тубустун диэммин ити туох ити дьаабылака эбэн биэрэбин. Уонна буоллаана манна туох эбиллэр. Туох 4 грамм лимонная кислотаны эбэбит. Ити биллитерге. Он эмиэ стерилизацияланар, конечно. Оны бэйэтинэн бурдук туох сиэтинтэр туой бэтэр боллаан убатан бириэх көһөптү. О, маннык маннык сииллэр. Маннык просто иһиллэр. Диэбит таһыр бар, компоту билбет. Ити дөлүгөнү олох хомуйан эмиэ барынньа доҥоруохха хөбит, ити компот доҥоруохха хөбөбит. Бэйэбитигэр баар тугуттан айылҕа үүнэр тугу төһө кылларынан элбэхтик хомуйуохха наада. Аны Виктория Викторовна өссө зималаһы хомуйан барыанньа оҥорор эбит. Онтон ити бүгүн умнан кэбиһэн аҕалбата, ону чэ таах Аныыска көрдөрүөхпүт. Жималаһы жима сытта манна бу биэрэ күрдүгэр да үүнэр, ойуурга даҕаны сылдьаҥҥыт көрөргүт буолуо. Кини буоллаана, мин буоллаана ону тураах сугуна диэн бэйэм аат маннык кыра эрдэхпиттэн оннук хада ааттыыбыт ол оннук диэн ааттыыбын. Сэбирдэхтээх сэппэрээк. Сэбирдэхтээх сэппэрээк онно бэйэтэ буоллаана сугун курдук гынан баран обургу хос буолар. Аһыы аһыы амтаннаах. Ол былааны аһыы амтананта. Ол иһин элбэх аны мин барыанньалыыбын, ону хаахыра элбэх киирэр. Ол жималас былааны уонна маамам дьиэтин таһыгар баар ээ. Балтым били хаһан эрэ оруголоппута. Онтон эмиэ күүбүт. Ону балайда үүнэр эмиэ. Ону былааны мин ити давлениелаах буламмын давление түһэрекке туттабын. Уонна тымныйыттан үчүгэй дииллэр дьэ. Тымныйга эмиэ көмөлөһөччүллэр. Чэ курдук. Чэ курдук. Итинник аны билигин черника даҕаны үчүгэйдик үүнэр, ону быйыл дьоннор балачча хомуйдулар. Сикса диэн үүнэр. Уонна Томасвельнига эмиэ оттон аһылыкка туттуллар отон быһыытынан хомуйуохха сөп эбит диэн эмиэ суруйаллар эбит. Онуттан дьоннор билигин иһин балачча бэйэ-бэйэлэриттэн үөрэтиһэр буоллулар уонна ааҕаллар, интэриэс үөскээтэ диэн саныыбыт. Онон дьэ кыра-кыралаан хомуйаннар разнообразиетын элбэтэр буолан эрэллэртэн сүрдээн үөрэбит. Онон биһиги бу биэриилэрбит даҕаны, урукку өттүгэр даҕаны пропагандабыт син дьоҥҥо туһалыыр диэн сыаналыах сөп. Уонна оҕуруот аһын буллаҕына билигин эмиэ арааһын үүннэрэр буолан эрэллэр. Арааһа балачча иһин элбээтэ. Урукку өттүгэр наар оҕурсу, помидор эрэ буоллаҕына билигин кабачкины диэн, патиссону диэн, биэрэһи диэн, баклажаны диэн үүннэрэр ыаллар бааллар. Ону дьэ бэйэ-бэйэҕититтэн үөрэтиһэҥҥит, сорохтор даже хастыы даҕаны суорду үүннэрэннэр, ханнык суорт ордук биһи условиебытын үчүгэйдик үүнэрин, хайата бөдөҥ астааҕын, хайата ордук тулуйумтуонуй, иҥин диэн ити курдук дьэ талан аны сүүмэрдиир буолан эрэллэр. Ону то бириэмэтэ кэллэҕинэ биһиги дьэ рассада үүннэриитин саҕана эмиэ бу итини оҕуруот үүннэриини дальше пропагандалаан барыахпыт. Уонна кэлэр өттүгэр атын дьоннор эмиэ тугу билэргитин көрөргүтүн Дьэ, саамай главное биһи сыалбыт-сорукпут диэн боростой бэйэбитигэр баар астан минньигэс, үчүгэй, туһалаах битэмииннээх астары Оҥоруоххайын, дэлэтиэххэйин, бэйэ-бэйэбитин үөрэтиһиэххэйин диэн баҕалаахпыт. Холобур, ити сымаахтар киинин курдук биһиги дэлэччи арааһынай дорогой продуктаны булар кыахпыт суох. Онон бу бэйэбит айылҕабытыгар үүнэр үүнээйилэртэн, бэйэбит үүннэрэр үүнээйибитин хайдах тупсаран аһыыры, сиири, ону үөрэтиһиэххэйин диэн баҕалаахпыт. Дьэ ити дьоннор хомойуох иһин хаппыысталарын даҕаны ситэри харайбакка помуойаҕа биһи помуойабыт таһыгар холобура алта улахан баайы качаан хаппыыста быраҕыллан харааран баран сытарын сүрдээн көрөммүн ити хомойобун. Итини таһааран тоҥорон кэбиспит буоллар кыһын тоҥмут хаппыыстаны баччааҥҥа диэри сиэн сиэн кэллэхпит. Мииҥҥэ да кутуохха сөп, соппой да оҥоруохха сөп. Голубцы диэн баар, китайскай пельмен диэн баар. Буорта гыммакка тууһаабыттара буоллар бэйэтэ биэдэрэттэн ордук алта хачаан диэн баһаам буоллаҕа дии. Хаппыыстаны таах быраҕан кэбиспиттэр. Итинник гыммакка олох бэйэ-бэйэҕитигэр олох сүбэлэһэҥҥит, сүбэ-ама да ылаҥҥыт уонна аһы олох бырахпат курдук ас барыта эрэйинэн дьон элбэх сыратынан үүннэриллэр, онон олох тугу даҕаны бырахпаккаҕыт, сыыска-буорга түһэрбэккэҕит астанан аһыыр буолун диэн үөрэтэбит уонна бүгүн Виктория Викторовна кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар биһиги бу передачабытын сыаналаабакка сүрдээн махтанабыт уонна атын дьоннор даҕаны эн холобургун батыһыахтара диэммит эрэнэбит. Уонна дьыгытаатан үчүгэйдик араастаан астанан аһаан доруобуйатын тупсарын. Баһыыбаланың аныгы көрсүөххэ. Үтүө киэһэннэн. Экология тиэргэнтэн саҕаланар диэн республиканскай хамсааһын ыытыллыбыта хастаһы буолла. Бу хамсааһын сыала-соруга диэн тиэргэни, уһаайбаны ыраастык тутуу, тупсаҕайдык оҥоруу уонна уһаайба территориятын төһө кыалларынан көдьүүстээхтик туһаныы диэн сыалы көрөр. Бу, бу хамсааһыҥҥа республика үгүс улуустара бука бары актыыбынайдык кыттан, дьон өйө-санаата уһуктан, бука бары бу хамсааһыҥҥа кыттан эрэллэрин туһунан хаһыаттан ааҕаммыт уонна радио кэпсииллэриттэн истэр буолуохтааххыт. Оттон биһиги оройуоммутугар бу хамсааһыҥҥа үчүгэйдик дьиҥнээхтик ылсан өссө даҕаны кытта иликпит диэн этиэххэ наада. Иннэ бииринэн оттон улаханнык суолта даҕаны биэрэ иликпит быһыылаах, иккиһинэн буоллаҕына көҕүлүүр туох даҕаны дьаһалыыла иликпит. Оттон атын уустарга буоллаҕына итини үрдээ үчүгэйдик көҕүлүүллэр. Ол курдук холобура бастыҥ тиэргэн диэн эбэтэр буоллаҕына туох байылыат тиэргэн диэн куонкурустары улуустар бэйэлэрэ, нэһилиэктэр бэйэлэрэ көҕүлээннэр, тэрийэннэр онно үчүгэйдик кыттыбыт дьиэ кэргэттэри үрдээ үчүгэйдик биһирэбил бириэмийэлэри олохтууллар. Ол курдук холобура дьиэ кэргэнинэн путевкалар даҕаны биэртэлииллэр уонна арааһынай оттон дьиэ тэрилинэн даҕаны, дьиэҕэ туттуллар наадалаах тэриллэринэн даҕаны бэйэлэрэ бириэмэлэрэ олохтууллар. Ол иһин буоллаҕына, дьэ бу хамсааһын атын улуустарга, особенно илин улуустар манна наһаа үчүгэйдик кыттан иһэллэр. Оттон биһиги буоллаҕына манна олохтоохтук ылсан үлэлии иликпит буолан баран, биирдиилээн дьиэ кэргэн, оттон биһиги иһин өйдөтөр үлэни балачча ыыта сатыыбыт, хаһыатка да уруйан көрдүбүт, телевизорынан да выступайдаан көрдүбүт. Онон оттон биирдиилээн ыллан балачча иһин дьиэлэрин уһаайбатын көдьүүстээхтик туһаныыга даҕаны уонна тупсаҕайдык оҥорууга даҕаны иһин балачча ылсан эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу маннык ыалларбытын биһиги өссө пропагандалыахпыт. Мантан дальше кэлэр биэриилэргэ үчүгэй уһаайбалаах дьоннору уонна уһаайбаны көдьүүстээхтик туһанар ыаллары пропагандалыыр буолуохпут. Так оттон бу туох сүрүн сыала-соруга диэн ити уһаайбаны көдьүүстээхтик туһаныыны, аһы-үөлү дэлэтиигэ бэйэ кыаҕын толору туһаныыны таһынан экологияны салгыны ыраастааһыҥҥа кыттыы быһыытынан эмиэ сыаналаныан сөп. Тоҕо диэтэххэ, төһөннөн биһиги олорор дьиэбит территорията, кини тулата төһөннөн элбэх көҕөрдүүлээх, төһөннөн элбэх мастаах, сибэккилээх даҕаны, оччонон биһиги салгыны ыраастааһыҥҥа бэйэбит кылааппытын киллэрэбит диэн сыаналыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, бу тыынар салгыммыт киртийиититтэн арааһынай Тыынар уорганнар ыарыылара, оҕолор кыра эрдэхтэриттэн бу астма диэн ыарыы урук кырдьаҕастарга эрэ баар эбит буоллаҕына, билигин олох кып-кыра оҕолор астманан ыалдьалларын бу салгын киртийиитинэн быһаараллар. Онон ото хас биирдии ыал, хас биирдии киһи итиннэ бэйэтэ тугу кыайарынан кыттан истэҕинэ иһин биһиги эмиэ бу салгыны ыраастааһыҥҥа бэйэбит кылааппытын киллэрэбит диэхпитин сөп. Ону таһынан буоллаҕына, оттон хас биирдии бөһүөлэк биһиги олорор ыаллартан тутулуктааҕын өйдүөххэ наада. Төһөннөн бөһүөлэкпит, күөх бөһүөлэкпит төһөннөн ыраас даҕаны, оччонон биллэн турар бу көрөргө даҕаны үчүгэй, көстүүтэ даҕаны үчүгэй. Кырдьык истээбэккэ эттэххэ, быйылгы юбилейнай ыһыахха тастан кэлэ сылдьар ыалдьыттар бэлиэтииллэринэн бу бөһүөлэккит наһаа ыһыллаҕас, наһаа кирдээх эбит дииллэр. Ол биһиги бөһүөлэкпитигэр буолбатах, уопсайынан Нам улууһун бөһүөлэктэригэр даҕаны уонна Нам селотугар даҕаны сыһыаннаах. Онон дьэ хомойуох иһин итинник тугу дальше барбатын курдук биһиги бука бары кыһалламмыт, биһиги бөһүөлэкпит биһиги кыһаллыахтаахпыт диэн оннук өйүнэн санаанан салайтаран көҕөрдүү үлэтин дальше өссө тэтимнээхтик ыытыахха наада. Так, биһиги бүгүн кэпсиир дьиэ кэргэттэрбит бу Варвара Ивановна уонна Иннокентий Алексеевич Новгородовтар дьиэлэрин таһа бүтүннүү эгэлгэ араас сибэккиннэн киэргэтэллэрин таһынан сүрдээх үчүгэйдик ыраастык тутан олороллор. Кинилэргэ хаһан баҕарар сырыттаххытына ханна даҕаны бөх сыыс соһулла ыһылла сытара суох, барыта уурбут-туппут курдук бэрээдэктээх, ып-ыраас. Кинилэр даҕаны сүөһүлээхтэр, кинилэр даҕаны оҕолоохтор, уруулаахтар, сиэннэрдээхтэр. Ол гынан баран олох наһаа үчүгэйдик хомунан, ыраастанан хоп курдук туттан олорор уһаайбалартан биирдэстэрэ кинилэр эрэ диэбэппин, биһиэхэ онно ыаллар син элбэхтэр, элбээн иһэллэриттэн үөрэбит. Онон буоллаҕына, дьэ бу кинилэргэ киһи интэриэһиргиирэ диэн оҕуруоту наһаа элбэхтик үүннэрэллэр. Былырыыҥҥы иллэрээ сыллааҕы дьэ бу кэнсиэрбэлээбит оҕуруоппут аһа кытта баар диэн этэллэр. Сибилигин Варвара Ивановна омуһаҕын көрдөххө олох сүүстэн тахса арааһынай бааҥка оҕуруот аһа кэнсиэрбэлэнэн турар. Биһиги отучча бааҥканы дьэ стерилизациялаан оҥороору гыннахпытына ырдыбыт сылайдыбыт дииллэр киниэнэ буолла ээ сүүстэн лаппа тахха буоллаҕа дии өссө былырыыҥҥы миллэрээ сыллааҕым кытта бааллар диилии көрдөрөр балачча элбэҕи бу дьэ биэрэ сатаабытын кыайан туппат буоламмын уонна үгүс туохтары биһиги ырысыаптарын биэрэн турабыт ол иһин буоллаҕына бу аҕыйаҕы көрдөрүүгэ аҕаллым. Кини буоллаҕына интэриэһинэйэ диэн Ото бапса оҕуруотунан кини дьарыктаммыта олох ыраатта. Бу манна 60 сыллаахха кийиит буолан кэлиэҕиттэн 61 сылтан ылата оҕуруоту үүннэрэн барбыт. Онон мииннээр кини быдан ыстаастаах оҕуруотчут уонна мин оҕуруотуттан теоретически аан бастаан пропагандалаабыт киһи киниэхэ практически көрөммүн үөрэнэн өссө мин кини үөрэнээччим буолбатах мин киниэхэ үөрэнээччи буолабын диэн этиэххэ наада. Дьэ киниттэн баран сүбэлэтэн-амалатан уонна бу арааһын элбэтиигэ уопсайынан дьоннор бэйэҕит эмиэ киниттэн элбэҕи үөрэниэххитин сөп. Хаһан даҕаны кини аккаастаабат наһаа элбэх рассаданы оҥорон баран саас туох да элбэҕи олох сыҥалыы сатыыр, сыҥалыы сатыыр. Аны күһүн урасаайа дьэ бу үүннэҕинэ арааһынай дьэ бу баклажана диэн пиэрэстэрэ диэн ситтэҕинэ кэлэҥҥит боруобалаан бэйэҕит амтаһыйан көрдөххүтүнэ дьэ үүннэриэххит интириэһиргиэххит диэн эмиэ кими баҕарар ыҥырар. Уонна бу бу идэтигэр кини оҕолорун үөрэтэн, оҕолоро эмиэ Ольга Иннокентьевналаах эмиэ бэйэлэрэ оҕуруот арааһын үүннэрэллэр. Манна өссө бу хойутаан хааламмыт бу патиссон иҥин диэни аҕалбатыбыт. Баклажаннары, уйта кабачкилары иҥин эмиэ суохтар. Уопсайынан Варвара Ивановна арааһынай суорду үүннэриинэн дьарыктанар. Уонна ол суордун барытын ааҕа үчүгэйдик билэр, кэтээн көрөр буолан тэҥнээн көрөр уонна хайа суорт биһи условиебытыгар ордук үчүгэйдик үүнэрин, хайа суорт ордук үчүгэй минньигэс астааҕын, хайа суорт ордук туустааһыҥҥа, кэнсиэрбэлээһиҥҥэ ордук табылларын, туох баарын барытын билэр. Таагуну дьити оҕуруотун көрдөрүүгэ быһааран биэриэхпит диэммит бу маны биһи кылгастык эрэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук холобура туох суортарын ылар буоллахха, помидору кини бэйэтэ уонтан тахса суорду үүннэрэр. Уонтан тахса суорду. Дьэ саамай үчүгэй бу белый налип диэн этэр кини. Та уонна буоллаҕына яблоко России диэн наһаа үчүгэй диэн этэр. Мантан буоллаҕына Үчүгэйэ диэн аны тономмат пасынкованиеттан биһиги туохтааччыбыт хороҕор кыайбаккабыт наһаа от гынан кэбиһэбит. Ото бу яблоко России буоллаҕына олох туохтаммат пасынкованиеламмат, тономмот суорт эбит. Уонна биирдии киистэтигэр уонтан тахса төп-төгүрүк үчүгэй баҕайы бөдөҥ астары биэрэр. Уонна наһаа үрдүгэ суох, холобура, орто үрдүктээх үүнээйи быһыытынан. Холобура, ити сабан иҥин үүннэрэр буоллахпыт, түүнүн сабабыт түксүн. Инньэ гынан буоллаҕына, наһаа үрдүк каркастар оҥорор эмиэ кыаллыбат буолар. Холобура, бу Верлиока диэн суорт наһаа үрдүк уонна хойутаан астанар диэн этэр. Уонна хайгыр кини тугу малосок диэни бу дьэ консервирование туох даҕаны наһаа үчүгэй суорт диир, аһын эрдэ биэрэр диир уонна эмиэ тономмот, кэнсиэрбэлээһиҥҥэ буоллаҕына өҥүн сүтэрбэт уонна сүрдээх элбэх аһы биир туохтан биэрэр диэн биир уктан биэрэр диэн. Оҕурсу буоллаҕына кини эмиэ элбэх арааһын олордор. Олортон буоллаҕына кини ниуох диэн суорду ордук биһириибин диир, амтана наһаа үчүгэй диир уонна хаһан даҕаны ити били аһыы сорох оҕурсу аһыы буолан хаалар дии. Итинник олох аһыйбат. Эмиэ банан курдук уонна биир сиртэн элбэх баҕайы астар таххаллар диир. Уонна тыыска араас тугун суортарын олордор. Ити курдук кини дьэ бу перец уонна баклажан, кабачки, патиссон диэннэр буоллаҕына биһиги төһөннөн оҕуруот аһын арааһын үүннэрэбит даҕаны оччоннон манна кинилэр минеральнай туустара иҥин барыта арааһа элбээн биэрэр, битэмиинэ буоллаҕына эмиэ элбээн биэрэр, эмкэ оҕуруот аһын туттууга эмиэ туһата элбиир, арааһа элбэх буоллаҕына, инньэ гынан буоллаҕына дьэ бу туохтарын бу баклажаны бу манна Уже күһүҥҥү дьиэ киирэн үүннэриллибит буолан аччыгый, оттон үүнэн турдаҕына буоллаҕына наһаа бөдөҥ. Ото перестэрэ буоллаҕына эмиэ араас суортаахтар. Перес кини болгарский сладкий диэни сөбүлээн олордор. Подарок Молдовы диэн баар эбит. Солнышко диэн бу маннык төгүрүк. Холобура перец үксүн бу маннык формалаах буолар. Уонна туох бу барыта аччыгый бу хойуккулар күһүҥҥүлэр. Хороҕо буоллаҕына дьэ бу солнышко диэнэ буоллаҕына олох төптөгүрүк эбит. Калифорнийское чудо диэн наһаа үчүгэй диэн сүбэлиир уонна. Так, баклажан буоллаҕына манна уһуох кини дьэ Бармантани уонна универсальнай диэннэрэ наһаа үчүгэй диэн этэр. Хаппыыстаны буоллаҕына бэйэтэ олох сүүстэн тахса качаан олордор, онтон бэйэтэ хас эмэ укуллаах урожай буолар. Инньэ гынан буоллаҕына бу дьиэ кэргэн бэйэлэрин уһаайбаларыттан сүрдээх элбэх оҕуруот аһын ыланнар кыһыны быһа бэйэлэрэ эрэ сииллэрин буолбакка, өссө дьоҥҥо бэссэн диэн, оҕолорун хааччыйан диэн бу дьэ улахан көмө буолар аһылык проблематын быһаарыыга. Ону таһынан аны редьканы үүннэрэр. Редька дайкон диэн суорда буоллаҕына киэргэл үүнээйи быһыытынан туттуллуон сөп диэн этэр. Кини хойуу баҕайы маҥан сибэккилэнэр, уоннаһа кырыһыабай буолар диир. Оттон редискэтин моркуобун укроп диэн, петрушка диэн, сельдерей диэн, салат диэн ити дьэ күөхтүү иһинэр отторо эмиэ сүрдээҕин сөбүлээн үүннэрэр. Салаата эмиэ хас даҕаны суордун олордор эбит, олортон эмиэ бэйэтэ биһириир эмиэ суортардаах. Уопсайынан бу кини рассаданы үүннэриигэ улахан болҕомтону ууруохха наада диэн эдэр оҕуруотчуттарга сүбэлиир. Холобура, рассада суруогун тутуһуннарыахха наада, оҕурсу диэнэ холобура 25 оту хонуктаах буоллаҕына сөп буолар. Били дьылбыт эрдэлээн хойутаан сөп түбэһэринэн, кэлэринэн оҕуруоппут рассадата буоллаҕына эмиэ арааһынай суруоктаах буолан хаалар. Ону төкүүнүн туохтуохха наада. Холобура, оҕурсу дьиэҕэ 25-30 күн буолла даҕаны сөп буолар. Наһаа эрдэлээн таҕыстаҕына холобура бөдөҥ рассадан таһаардахха ыаратыйан эмиэ бытааран хаалар дии. Ото помидор буоллаҕына 60 хонуктааҕа наада. Дьиэҕэ 60 хонон, уже кыраастанан эрэр буоллаҕына таһаарабын диир. Аны рассадам буорун буоллаҕына күһүн аайы саҥаттан саҥаны ылабын диир. Холобура ити теплица буоруттан дьоннор дьэ ыксааннар хаас биирдэ онтон теплица буорун хоҥнорон кэлэрээччилэр. Онтукан буоллаҕына уже эргэ буорга рассада мөлтөхтүк үүнэр диир. Ол иһин буоллаҕына күһүн бэйэтэ үс-түөрт куулу сиидэлээммин, бэлэмнээммин уже ылан кэбиһэбин, хаҥа буору ылабын диир. Саҥа перегонойу. Уонна бу рассада иһитигэр эмиэ суолта бэриллиэхтээх диир. Иһитэ сыллатан буоллаҕына ордук үчүгэй диир. Эбэтэр стеклянкалары даҕаны туһанабын диир. Ону итини дьэ киниттэн бэйэтиттэн сүбэлэтиэххитин сөп. Дьэ оҕуруотун аһын буоллаҕына арааһынайдаан дьэ бу салаат диэн мин холобура хас да хуол салааты боруобалаан көрдүм. Онтон дьэ бу салат осенний Кубанский диэнэ олох сибиэһэйдии буһарыллыбакка эрэ оҥорор салаата сүрдээх үчүгэй эбит. Бу хаппыыстаннан, тугунан, моркуобунан оҥорбут салата. Так, салат иннэ кубанский диэнэ хаппыыста балтараа киилэ, моркуоп балтараа киилэ, репчатый лук балтараа киилэ, помидора 2 киилэ эбит. Үс столовой луоска саахар кутабын диир, үс десертнэй луоска тугу тууһу кутабын диир уонна буоллаҕына растительнай арыыны 800 граммы. Маны буоллаҕына дьэ туохтан олох буһарбакка диэн буолбата биэсти-алталыы мүнүүтэ буһара-буһара туохтанар эбит холбоаттуур эбит. Тааҕаны буоллаҕына туох ити сорох ырысыаптарга састааба тиийбэт буолан хаалар дии. Ону дьэ пиэрэстээх эбит, ону оччоҕуна басалаах биһи хатаммат эбит диэн оҥорбокко хаалааччылар. Ону буоллаҕына кини туохтуур ханнык баҕарар итэҕэс да буолбутун иһин син биир оҥордохпутуна олох үчүгэй баҕайы буолан тахсар диир. Аджиканы буоллаҕына обычно острай баҕайы гына оҥорооччубут. Ол буоллаҕына билигин дьэ истэрэ-үөстэрэ куһаҕан дьоҥҥо биллэн турар оччо өп түбэспэт. Наһаа элбэх чесногу кутабыт, наһаа элбэх переһи кутабыт, инньэ гынан наһаа аһыы буолар. Кини аджиката буоллаҕына наһаа үчүгэй амсайан боруобалаан көрбүтүм эмиэ үчүгэй баҕайы помидордаах даҕаны эбит, моркуоптаах даҕаны эбит, чесногун олох кыраны кутар эбит. Таа уонна переһи эмиэ сладкай переһи эрэ кутабын диир. Уонна ханнык баҕарар соленье хайаан да саахардаах буоллаҕына тупсар диэн этэр. Оҕурсутун буоллаҕына эмиэ дьэ наһаа үчүгэйдик тугун стерилизациятын үчүгэйдик тутуһар эбит. Ол иһин буоллаҕына 2-3 сыллааҕылара билигин даҕаны үчүгэй баҕайытык тураллар. Аны тэллэйи буоллаҕына биһиги ити тугу обычно масленогы туохтаах диибит, сырааннаах буолан хаалар диибит, ону кини сырааннаныыта бу төҥүргэһин холбуу оҥорууттан диир. Маны буоллаҕына кини аҥарда сэлээппэтин эрэ ылабын диир уонна буоллаҕына аҕалан туохтаабыт үргээн кэлбит күммэр хаста даҕаны уутун уларытабын. Хаста да уутун уларытабын уонна буоллаҕына на ночь буоллаҕына туустаах ууга хонноробун диир уонна сэлээппэтин олох туһунан туустуубун диир. Онтон хассыныгар буоллаҕына туохтуур ууга хоннорон баран, онтон эмиэ сууйар, онтон дьэ оргутар. Оргутан баран өссө оргуйа турар ууга кутабын диир, буһарабын диир. Ол кэнниттэн буоллаҕына буспут сойбут уунан өссө биирдэ хайгыыбын диир. Дьэ онон кини сайҕаһанын ордук элбэхтик кыайар эбит. Ол иһин буоллаҕына бу туоҕа даҕаны масленок даҕаны сырааннаммат уонна самое главное өссө туга сэлээппэтин хаҕа ыраастаммакка эрэ бурдук оҥорор эбит. Ол үрдүнэн дьэ бу маринатын игин үчүгэйдик тутуһан быраабылатынан оҥорор буолан улаханан даҕаны хараарбатах, хайаабатах. Обычно масленок туоҕа сэлээппэтин хаҕа олох сыстан хаала сылдьар буола кыайан кэлбэт. Инньэ гынан эрэйдээччи, ну кини олох оннук ылбаппын, ол гынан баран маннык имбиир сырдык буолар диир. Аны бу туохха дьиэҕэ үүннэрбит оҕурсута. Дьиэҕэ үүннэрбит оҕурсуну туох комнатнай диэн суортар баар буолаллар туһунан. Олор буоллаҕына бу размера кыра буолаллар. Ол гынан бараммын боруобалааммын бу таһырдьа таһаараммын ону эмиэ салҕааммын таһырдьа үүннэрбитим диир. Ону кинилэр инструкциятыгар этиллибититтэн быдан бөдөҥ буолан тахсаллар диэн этэр бу. Онон дьиэҕэ үүннэрэр суортары буламмыт эһиги эмиэ үүннэрэр буолуоххутун наада. Так, дьэ онон итинти түмүктээн эттэхпитинэ бу биһиги уһаайбаны чахчы көдьүүстээхтик туһаныахха сөп эбит. Туох даҕаны элбэҕи уун сайыны быһа соһо ыйдьаҥҥын оҕуруот аһынан аһаан, доруобуйаҕын тупсаран, ханнык баҕарар өссө ыарыыны эмтэниигэ эми буолбакка оҕуруот аһынан туттан эмтэниэххэ сөп. Ону таһынан буолла дьэ бу кыһыны быһа уура сылдьан аһылык проблематын быһаарыыга дьэ подспорье диэн этэллэр. Онон көмө буолар. Көмө буоллаҕа дии. Туох даҕаны адьахай элбэх оҕуруот аһын бу үүннэрэн арааһын үүннэрэр дьоннортон эһиги эмиэ үөрэниэххитин наада. Рассаданы көрүүнү-истиини, сайын устата көрүүнү-истиини, ону дьэ бэйэтиттэн ыйыттаххытына баһаалыста кини кимиэхэ баҕарар хаһан баҕарар көмөлөһөргө бэлэм. Ону таһынан тэппиппит курдук сибэккини туох да дьаххай элбэх арааһын үүннэрэр. Сибэкки арааһа эгэлгэтэ күһүн манна то буолнай оҕо оскуола оҕото первый сентябрьга барарыгар элбэх киһи киниттэн ылбыт буолуохтаах. Үгүс өттүн кини босхо биэрэр, биллэн турар билигин отто бу хаччы гин суоҕунан бэйэ-бэйэҕитигэр оттон атыылыыргытыгар даҕаны чэпчэки гынан атыылаатаххытына эмиэ эмиэ арыый көмөлөөх буолуо этэ, онон сибэккини эмиэ үүннэриэххэ наада. Дьиэ тэлгэһэтэ отто бүтүннүү сибэкки буоллаҕына көрөргө наһаа үчүгэй буолар. Оҕо итиннэ эмиэ кэрэни кэрэхсиир буола, ону таһынан оттон үлэҕэ даҕаны үөрэнэрдэр. Баччалаах элбэх оҕуруот аһын үүннэриигэ Уонна сибэккини үүннэриигэ эмиэ элбэх үлэ барар иннэ көрүөххэ, истиэххэ, буорун көбүтүөххэ, күн аайы уутун көрүөх, уутун кутуохха. Онон оҕону кыра оҕолору үлэ үөрэтэргэ бу эмиэ үрдээх табыгастаах. Ону таһынан оттон дьэ бу экологиябыт киртийиитинэн сибээстээх арааһынай ыарыы элбээбитинэн бэйэбит бөһүөлэкпит көстүүтэ да үчүгэй буоларыгар, күөх буоларыгар бука бары кыһаллыаххайын уонна бу экология тиэргэнтэн саҕаланар диэн республикатааҕы хамсааһыҥҥа биһиги нэһилиэк эмиэ кыттарбыт буоллар үрдээ үчүгэй буолуо этэ. Ол биһиэхэ бэйэбитигэр көмөлөөҕүн өйдүөххэ эрэҥнээххит уонна ол тастан кэлэ сылдьар дьоннор дьэ бу ыһыллаҕас кирдээх эбит диэбэттэрин курдук бука бары кыһамньыгытын ууран бу Максим Кирович Аммосов төрөөбүт нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сүрдээх үчүгэйдик, ыраастык уонна тупсаҕайдык уһаайбаларын туттан, бөһүөлэктэрэ наһаа үчүгэй эбит дииллэрин курдук бука бары ылсан үлэлииргитигэр баҕарабын.